Дела реза хила цунна, Къайсар кӀант Саламат дуьйцу, шена дукха дезна долчу уммате кхаъ боккхуш, Делан салам хила цунна, Делан элчано элира аьлла: Дела резавар лоьхуш, Делан дуьхьа нийят дина, цхьа де марха кхаьбнарг милла а валахь, АллахӀ Дала и гена воккхур ма ву жоьжахатенах. Мел гена воккхур ву аьлла кица далийна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша жима кӀорни йолчера а яьлла, шен бенара тӀам тоьхна гӀаьттина айъелла йолу Ӏаьржачу къийган кӀорни, шен дуьнен чу яккхаелла йолчу хенан чохь кхин охьалахъелла охьахаар доцуш, ша къанъелла дӀаяха гӀора доцуш охьайожжалц, цу хӀаваэхула бина болу некъ мел хир бара? Оццул бараме АллахӀ Дала и марха кхаьбнарг гена воккхур ма ву жоьжахатенах. Цхьа марха кхаьбначунна АллахӀ Дала и комаьршо еш хилча, Рамадан буьззина бутт кхаьбначунна хӀун хир ду аьлла хета шуна, хьоме вежарий, йижарий? Цундела боху АллахӀ Дала: марха шена ду, цуьнан ял шегахь ю, цунна бекхам ша бийр бу. Веза хила волчу АллахӀ Дала и марханаш кхабарехь шовкъ-марзо сов йоккхийла вай.